Mi carro no enciende. My car won't start. Mi teléfono no carga. My phone won't charge. No se me quita el dolor de cabeza. My headache won't go away. Guys, welcome back. En estas expresiones en inglés, won't, okay, no, doesn't. Situaciones actuales como una enfermedad, un malestar o una situación como algo eléctrico que no funciona, pero situaciones que no quieren pasar, se usa won't, no, doesn't. For example, hey, my car won't start. Es ese momento en la mañana, mi carro no enciende. My car won't start. ¿Por qué? Won't es como decir no arranca, no quiere encender. My car won't start. No es una situación de siempre, es una situación actual. My car won't start. Number two, mi teléfono no carga. My phone won't charge. No se me quita el dolor de cabeza. My headache won't go away. No se me quita el dolor de estómago. My stomach ache won't go away. Son situaciones actuales que no pasan, como no quieren pasar. Last one, okay. My back pain won't go away. No se me quita el dolor de espalda.